Khai le a hunte pan tawng in a, kal in a lunglen khuangaihna tuina tuite om khial in a ta se le hang leitung kalsuannate sungah hong makaih i biak Topa Pasian mah in a i ngel i hawmnate a hun zui man tonpih in. Tuni zingsang in a i mama i nu, Nu Mani Mual Suang, i hi na Topa in man tangpi ah i manna a masa in a tua Topa min phat masa hang. Tuni zingsang in a hih bangin a kong din tak ciangin a, a biakna lam pan en hi le hang zong a pawlpi sungah pawlpi siate bangin a hong phut hi leh cih pen a kuamate innkuan lam pan i muh takte a lem pen le hoih i sak pen i lunggulh pen hi. Hin zani takin a Paupi in khuazin khit zawh nai sili khit hong ciang in a hong pai in a pawlpite zong ka koh mah uh hi in, amau tu laitakin a pawlpi in a meeting nei ing ahih takte hong lem lo kha ing ahih manin ci-in a, a hun lapin a hong pai hi hong ci in, hih Mual Suang Pu Ung tawh kisai hong pulak takte, aw pawlpi lam pan siate meeting nei zin a, a man lo zenzen ahih leh zong i innkuan sung panin a, i phung i beh sung panin a Topa lengah huan a nasem khat popo sawl leng hoih lo hiam ci-in a Paupi kiangah zong ka pulak a, a tu zong Topa thupha tawh om napi in ahi zong tu laitakin a khualzin laitak hi khin ahih manin a bangbang hi leh, a biakna vai i huang lamsang in a khamseu tawng in a, innkuan vai zin a, ei innkuan a ni tawh in a a phut hi leng ci-in a hong pulak takte, a sang hing cih a kuamah tikin a kitheisiam in a kitelsiam leng cih a masa in a hong pulak nuam ing. Hin i hun pai ziang tawh kisai in a la nambat liatna maw, i phung a kem khin tek tawng in la nambat liatna dan ciangin a i sa ing a, tu sak khit tak ciangin a Lai Siangtho simna kong nei hi. Lai Siangtho simna kong neih khit tak ciangin a Mual Suang onna, Mual Suang puna, kipsakna kammal pulakna teng kong nei ing a, tu khit tak ciangin a thungetna kong nei ing hi. Mual Suang i puk khit takte thungetna kong nei ing a, tu khit tak ciangin a i vekpi in a phatna lapi doxology maw, thupha khempeuh hong pia Pasian ci i sa khawm ing a, thupha piakna tawh i hunte a hial bawl hi hang. Khai le tu in a, lasakna la nambat liatna i na sa khawm hi hang. Hong pai in thupha namkim na, ka lungsim hong puaksak in. Kang nei lo nong hehpihna na, nakpi in hong phat theisak in. Vantung mite phatna la ngai, kei zong hong sa thei nuam ing. Nong itna tawh hi ka lungmai, tua itna mual ka phat ding. Nong huhna tawh hi ciang kong huhna mual suang hiau uh ding. Nong deihsakna hangin tu lungmuang in inn hong tung hi. Lamkhial a Pasian ka manpha tawh hong tan hi a, gimna lauhuai pan hong hon. A nisimin hong hehpihna. A nisimin hong hehpihna a tampi hong basak pen. Na hehpihna hong khih inla. Na hehpihna hong khih inla, na kiang pan hong piaksak ken. Topa kong vaksan den. Topa kong vaksan den zel hi. Ka it Pasian hong kem in. Hia ka lungsim nang sung. Hia ka lungsim nang sung sem in. Nang a ding na ciamteh in. Ale, Topa kammal simna khat nei tong. Jacob in ama han tungah mualsuang khat phut hi. Tua in tuni dongin tua lai mah ah a om Rachel han mualsuang khua ahi hi. Khai le, tuni in ah it mahmah i nu, Nu Thawng Man Cing han ah mualsuang i phuhnate sungah tuni in ah Topa kammal i simna om bangin hih mualsuang i phuhna in Jacob in Rachel a itna tungtawn in ah a phuh tua mualsuang pen a kip tawntung itna lahna le a kip tawntung a zi i nasep hoih a sepna teng lahna tawh mualsuang phut in tuni dong ciangin a kip hi cih mah bangin ah zong tuni hih mualsuang, numan mualsuang i phuhna in amah i hong itna i muh simin ah hih mualsuang i simkhak simin ah hong kip tawntung ing ah amah i nasep hoihte zong i lungsim ah nosuah thaksuah tawntung ing ah mailam ah hong nutsiat i pasal le tu le tate ing in ah zong i nu i, i pi i hong makaihsa, hong lamlahsa, thu hoih la hoihte a kalsuanna teng sem phawkna mualsuang hong hi ngiat ding hi ci-in ah i pulak nuam hang. Tuni in ah Pa Khupte innkuan ah keimah na Topa lengah huan a nasempa meltheih tanau vai in ah hih mualsuang phu ding ci-in ah thu hong pian hong pulakna uh dungzui in ah keimah Reverend Cin Sian Mung in Pi Thawng Man Cing mualsuang Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh phut in ka kipsak hi. Amen. Tawng ei. Tuma mualsuang tungah ki-atte banbaina hi. Ngilmawh tunnu Pi Thawng Man Cing tunglut, kum 60, suah ni, ni 10, sa 4, 1966. Sih ni, ni 3, sa 2, 2026. A pasal Pu Thang Ngaih Khup Ralte, a tate Nu Cing Khawm, a pasal Pa Thawng Ling Cawce, Pa Lian Sian Muang, a zi Nu Ning Tawi Piang Buan Sing, Nu Awi Ngaih Nem, a pasal Sia Thawn Deih Piang Ngolnam, Tang Zam Khan Kim, Sia Dal Sian Pau. A tate sung panin tu thum mu hi. A kammal pawlkhat, khat. khatna ah, ka galte ngilkial ding nangawn ka phal kei. Nihna ah, na a sem taktak pen pumpi hi lo, lungsim khuak hi. Thumna ah, na thusim lo mi khat in nang zong thupi hong sa ngei lo ding hi. Lina ah, na hoih sem dingin hong kigensiat hang phamawh ka sa kei. Ngana ah, Topa aw, hih innkuan adingin kong kipia hi. Hih kammal teng i sim tak ciangin ah, i nu, Nu Mani, Topa inn hi taleh, a nunglam, a malam, meltheih u le nau, pawlpi sungah a kalsuannate i muh om bangmah in ah, hih a kammal pulak teng in ah, a thaktak mah in ah zong hong phawksak hi. Tuni in ah kammal i simkhak takteh i lungsim hong khawngkha tampi om in, i nu i, i pi i, i u i, i nau i, hi in ah Nu Mani kalsuan a teng sem po, Topa mitsuan in ah na hoihna lian tampi a sepnate i mu hi. Mailam i kalsuannate sungah zong a kuamah tek in ah Nu Mani hong lamlahsa bang tektek in, innkuan nuntakna, meltheih u le nau kizopna ah, pawlpi in kalsuanna ah, mi haksate kiukhat panna panpihnate hi taleh, hih bang tektek in ah hanciam a, a kalsuan kim i hih kim theih nangin ah zong mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai le tu in ah, tu in ah kong nei ngah tu khit takteh, phatna lapi i sang a thupha piakna tawh i ute i lut hi hang. Vanglian hong it Topa Pasian, na tanu Nu Thawng Man Cing nuntakna, a pasal ingin, a ta, a tanu, a tapate ingin, a tute ingin, amah nuntakna Topa Pasian kum 60 sung lungkim huai takin a nong zatsak manin na min kong phat uh hi. Amah kalsuannate ka lungngaih uh tak ciangin ah zong innkuan sung bek hi loin, phung sung beh sungah hi taleh, nunglam malamah hi taleh, pawlpi sungah hi taleh, Pa Pasian nangma kiang pan hong pai itna mah bulphuh cinten in ah, lungkim huai tak mah in ah Topa Pasian, a ngelna teng sempo a vekin nangmah in ah nong tangtungsak a, semkhia zo, bawlkhia zo in ah zong, a nuntaknate manpha takin ah nong zatsak manin ah zong, Pa aw, na min kong phat uh hi. Aw Topa Pasian, nungkal in ah leitungah kum 60 a nuntakna nong kop khit takteh nong sapsak a, hih tawh kizui in ah Topa Pasian, a nutsiat a it mahmah pasal le tate teng, tute teng, meltheih u le nau, a kuamah tek in ah leitung taksa lam pan ah thanemin tu laitak mahmah in ah zong lungleng khuangai in ah situi naptui tawh ka om uh hi. Aw Topa Pasian, hih mah ta se le na thubu sungah om mah bangin ah, kote na leitung pumpi bek a kikhen ka hi uh a, na Tapa Jesu in hong kamciamna hi. Leitungah ka singah ka thokik ing ci-in ah a pulak om mah bangin, tua thawhkikna a um a muang na ta thu um mite ka hih mah bang un ah, tua thawhkikna lametna hangin ah Topa Pasian, nangma kiang pan hong pai thathak a ngah kim ingin mimal kim thupha hong pia ta in. Hih mualsuang ka phuh tak ciangin ah zong Topa Pasian, na tanu in a lunggulh teng le Topa a lungsim a om teng a sepkhiat mah bangin ah, aw Topa Pasian, hih na hoih sepnate mahmah zong hih mualsuang tungah ka sim ka muh mah bangin, Pa Pasian, innkuanpih melte u le nau mimal khat kim in ah zong na tanu kalsuanna khekhapte mah zong maban zomzo in mite ingin a manpha nuntakna, ngelna, hawmna a nei kim ingin ah zong thupha hong pia kim ciat tek ta. Tuni in ah hih mualsuang ka muh tak ciangin ah Topa Pasian, a lamdang thupha hong piaksak ngiat cin la. Aw, khuahun siatna hangin ah huihsia nguahsiate in ah bawlsia ngiat lo dingin thupha hong piaksak ta in. Khuahun siatna hangin ah a vui a tangte in ah sukha ngiat lo dingin bittakin hong kepsak ngiat ta in. Leitung lungsim hoih lohna pan ah hong pai thei ahi hih mualsuang le hih san mahmah zong suksiat nopna lungtang a nei teng sempoh zong Jesu min tawh thu pian, Jesu min mah tawh ka dal ngiat uh hi. Amen. Aw Topa, hih ka phuh mualsuang in, aw Topa, ni khat ni nih bek a kisim hi loin, aw tu le tate in simin khang tampi Topa a kimang mualsuang hong hisak inla, hih mualsuang sim